Margus, võin öelda Rally Estonia pressipealik. Mõned põnevad faktid keerjarisest. Ma olen sõitnud nii vana kui uut, ma arvan, et... No ta läheb vähemalt esimesel kohal, eks ole? Sa vaatad masinavärgi uut saadet ja see saab olema äge, sest et meil on siin põnevad sõidumasinad, ägedad külalised. Aga, kus on laud, kuhu ma oma punase pullisem panna? Igal korralikul tehnikasaatel on laud, mingi rauast kärakas tavaliselt mingi mootor. Tuleb V8 mootoriblokist laud, aga mina tegelikult läksin ikkagi selle saate teemade sisse. Aga meile on tulnud külla Margus Kiiver. Margus, võin öelda Rally Estonia pressipealik. Võid. Rally Estonia just ju kuulutati välja, et nüüd kaks järgmist aastat meil on siin WRC etappi. Nii on nii, et selles mõttes selle asjaga nüüd rahumajas, et kaks aastat saame siin WRC-d vaadata ja oleme õnneks tagasi oma normaalses ajas, mis on siis juuli keskpaigas. Et muidu meid on siin loksutatud sinna septembris eelmisel aastal, aga see aasta siis juuli keskpaigas. Ja väike erinevus on ka, et saame natuke varem oma asjadega pihta hakata. On pisut rohkem aega, aga noh, tõestasime, et saame ka lühikese ajaga hakkama kui vaja. Nii et võime teha nii maratoni kui ka sprinti. Öelge ainult ette. Väga äge. Ja mis sise infot sa kohe meile jagada tahaks seoses nende kahe aastaga? Nende kahe aastaga tahaks seda rääkida, et praeguse seisuga tegelikult me näeme aastal 2021 ja aastal 2022 täiesti erinevad autosid startist. Täiesti erinevad autod. 2022 tuleb meil hübriidtehnoloogia, vähemalt praeguse plaani järgi. Ja usun, et seda traditsiooni tahaks ka jätkata, et ikka eestlased võidavad. Et see on ka nagu... No, see ei ole meie sise info, see on meie lootus. Yeah. Sisemine lootus. Pole veel otsustatud otseselt. Ei seda, jah. Seda otsustatakse õnneks rajal. Nii et selles mõttes, jah, see on nagu täiesti erispärane ja selle aastal me siin katsetega lähme ka natukene, tuleme sinna Jõgeva poole. Ehk et meil peab jääma ikkagi see, et Tartu ja Ermi juures on see põhiline süda ja selle ümberist tõmbad sirkliga joone, mis väga suur ei ole, see ring. Ja selle ringi sees me toimetame. Ehk et me mängime ikka endiselt selle peale, et me oleme väikesed, kompaktsed ja sa ei pea nagu üle sõitudel ennast lolliks sõitma, nagu siin võib-olla mõni aeg tagasi Monte Carlo rallil. Ja seal kandis on ka mõnus, et künkad ja orud ja... Kõik on olemas. Et lähme sinna Villureiljani maadele luua puuhooli juurde. Sõideti kevaderadadelt mööda ja Tootsil kiirel oleks hea meel. Vaata, kui kift oleks, kui kevadest nagu tuleks. Ma arvan, et Kruusement oleks teinud filmi hoopis teistmoodi. Jah, vallatud kurbid. Jah, palamuseradadel. Eestis ongi üks selline hea nagu selline, mis ma siis ütlen, kunstiline autofilm puudu. Meil on dokumentaalne vaata olemas. Aga sellest dokumentaalsest autofilmist rääkides, siis siit meist 500 meetri kaugusel asub Toyota Gazoo Racingu maja, kus ju ehitatakse ralliautosid. Ja nüüd enne kui me edasi lobisime, siis võiks ära vaadata ja vaatajad saavad koos meiega vaadata klippi, ütleme siis Toyota loost WRC radadel alates seal 70. peale. Toyota GR Yaris. Auto, millest räägivad põhimõtteliselt kõik. Aga mina räägin teile täna millestki muust. Toyota on 4 meeskondlikku ja 6 individuaalset WRC maailmameistri tiitlit. Juba WRC esimesel aastal 1973 võeti etappivõit. Ametlikult liitus Toyota tehase meeskond WRC sarjaga aastal 1975. Ka sellel aastal võeti etappivõit ja oluline. Soome oma, roolis hilisem maailmameister Hannu Mikkola ja autoks Toyota Corolla. Järgmiseks Toyota WRC masinaks sai seelika. Auto, millega 80-ndatel legendaarsel B-gruppi ajastul nopiti katsevõitja. Korraks anti ralliradadel võimalus ka Toyota Suprale, kuid ainult ühel aastal. Esimese tiitli tõi Toyotale El Matador, ehk legendide legend Carlos Sainz, senior.
Aasta oli 1990 ja autoks Celica GT4. Sama saavutust kordas ta aastal 1992 ja see jäi ka Carlos Sainzil viimaseks meistritiitliks. Nii et Carlos, kui sa praegu seda videot vaatad, Toyota tiimist lahkumine oli viga. Celicaga jätkati võidukalt ka kahel järgneval aastal. 1993. Saavutati esimene meeskondlik maailma meistritiitel ja sõitja Juha Kankkunen sai endale juba kolmanda individuaalse karika. Aasta hiljem võitis oma ainukese WRC tiitli Prantsuse võidusõitja Didier Auriol ning Toyota tiim kindlustas teist aastat järjest meeskondliku karika. 1997. Aastal vahetati Celica Corolla vastu, kuid midagi erilist see endaga kaasa ei toonud. Kuid 1998. Aastal jäi nii Toyota, kui tiimiga taas liitunud Carlos Sainzi meistritiitel vaid 300 meetri kaugusele finishijoonest. Kellegi autost rajale lekkinud õlist ülesõites kaotas Tommy Mäkinen oma Mitsubishi üle kontrolli ning libisedes lõhkus tagavedrustuse. Ta sõitis küll katse lõpuni, kuid kohtunikud tal rallit jätkata ei lubanud. Peale seda insidenti vajas Carlos Sainz kõigest 4 punkti, et kindlustada endale maailmameistri tiitel. Ja põhimõtteliselt ta isegi kulges katsetel, ei sõitnud enam võidu. Sellepärast, et nagu ta ise ütles, siis Tommy Mäkineni tõenäosus maailmameistriks tulla on nüüd vaid 1%. Who do you think will have the advantage? 99% myself, 1% Mäkinen. Kuid sellel aastal naeris viimasena Tommy Mäkinen, sest hooaja viimase ralli, viimase katse, viimasel 300 meetril sai Carlos Sainzi juhitud Toyota Corolla lihtsalt otsa. . 1999 oli Toyotale taas kord võidukas ning nopiti juba kolmas WRC tiimide arvestuse karikas. Peale mida aga ametlikult WRC-st taanduti ideega panustada tugevalt Formel 1 tiimi arendamist, kus 2005. Aastal oldi ka väga lähedal meeskondlikule pronksile. Teammate Ralf Schumacher slammed into the wall at turn 13 due to another left-hand rear tire failure. Kuid turvalisuse kaalutlustel otsustasid kõik meeskonnad, kes kasutasid Michelini rehve, kaasarvatud Toyota, USA etapil mitte startida. Ja hooaja kokkuvõttes jäädi Ferrari järel napilt neljandaks. Kuigi loodetud edu Formel 1 ei saavutatud, oli see V10 ajastu märgiline. Toyota Group sai inspiratsiooni, et luua selline sõiduk nagu Lexus LFA, auto, mida toodeti samas linnas, kus täna toodetakse GR Yarist. WRC-sarjaga liitus Toyota uuesti aastal 2017. Tiimipealikuks sai Tommy Mäkinen. Oluline fakt. Samal hooajal võttis oma esimese etapivõidu toona veel Fordiga sõitnud Ott Tänak, kes aasta hiljem liitus siit minust vähem kui kilomeetri kaugusel asuva Toyota Gazoo Racing meeskonnaga. Ning pea 20-aastase pausi järel võideti taas kord WRC meeskondlik tiitel. 2019 Eesti saab endale WRC maailmameistri. Ott Tänak, Martin Järveoja, Tommy Mäkinen ja Toyota Yaris kindlustavad selle endale Carlos Sainzi kodujuurde. Aga miks ma sellest kõigest räägin? Sest ka GR Yarisest pidi saama ralli homologeeringu auto. Osade andmete põhjal pidi Toyota sellega rajale tulema juba 2020. Aastal. Kuid nüüdseks liitub ta selliste masinatega nagu Volkswagen Polo viimane WRC-versioon või momus ilutsev Nõukogude Liidu P-rühma masin Tauri. Ehk WRC-radadega ta kunagi sõitma ei lähe.
nüüd sulle mõned põnevad faktid keerjarisest. Näiteks need mustad plastid on siin sellepärast, et kui sa oma autole paned tummisema vedrustuse, siis viskad nad minema ja mordil on siin rohkem ruumi. Ja muidugi, ärme unusta, hetkel on see mootor siin maailma kõige võimsam seeriatootmise kolmesilindriline. Lisaks on keerjarise tagaluuk, kapott ja uksed alumiiniumist, sest homologeeringu tarvis peab tänava auto need detaile jagama WRC sõidukiga. Süsinikkiust katus tähendab reeglite järgi, et ka WRC masina katus saab olla samast materjalist. GR-il on vana hea klassikaline käsipidur ja seda tõmmates ühendatakse muidu nelikveolisel masinal ühendus tagasillaga. See ka, et kuuenda individuaalse meistritiitli tõi Toyotale 2020. aastal Sebastian Ogier. Margus, ma arvan, et sinul ei olnud selles klipis muidugi ühtegi uudist ja pigem võibolla jäi sealt veel nii mõnigi lugu rääkimata, aga me ei tea, mis me siis võime öelda. 73 alates, kaugel siis see ralli ajalugu nüüd siis on? Jaa, nad on ikkagi tegelikult hästi selliselt tugevalt panustanud sellesse läbi ajaloo ja noh, nende jaoks see tegelikult mootorisport ikkagi DNA-s sees on olnud. Tõsi, mitte kogu aeg jah, nagu selles WRC-s, et aga noh, suur tootete puhul nagu ongi nagu see, et kõiki mune ühes korvis joit, et aegalt tõstetakse järgmisesse kohta tulundusosakond ütleb, et vau, kutid, et siit me saime oma selle sihtgrupi kätte, nüüd lähme sinna. Kui me nagu suurtest asjadest räägime, siis Formel 1 käis siit läbi, aga kahte niukest teemat ei puudutanud. Kestussõidud, Le Mans, seal on hübriididega lammutatud, on ju, ja nüüd just lõppenud Dakar, küll see kord napilt teine koht. Jaa, kui suures ennustati, et Toyotal peaks eelis olema, arvestades. Jaa, üle mitme aasta see neliveo ja tagaveo teema. Et selles mõttes küll ja tegelikult nad on jah, nagu hästi huvitavalt oma asju sättinud ja viimasel ajal ju tegelikult tehas võibolla nii palju ise ei tee, et on ikkagi tegelikult see sama Gazoo Racing, mis noh, küll mõni ütleb, et see ongi nagu tehas, eks ole, et kogu see Toyota süsteem on hästi selline keeruline ja väga ilusasti olid laveerinud sellest nende piinlikumast seigast WRC ajaloos ka mööda ja aga mis see on selles suhtes, et inimesed võivad kirjutada ja öelda, et mis oli ja millal juhtus? Erki Veiko, mis juhtus Toyotal WRC-s? Mul on siin suurepärane võimalus laveerida sellest vastusest mööda. Aga Margus, mis on sinul endal suhe kiiresti sõitmisega? Ma olen seda kiiresti sõitmist kõrvalt vaadanud ja kajastanud ikkagi päris pikalt, et selles mõttes ma olen valinud selle poole, et kui öeldakse, et mootorisport on selline suhteliselt kallis ala, et ma olen valinud selle poole, et ma olen otsustanud selle poole teenida hoopis. Vai! Mõni oskab elada, on ju. Me pole veel pihta saanud. Et ei, loomulikult selles mõttes, noh, see on respekt ja mida sa sellest õpid, ongi nagu see, et sa saad aru tegelikult, et mingitel hetkedel sa ikkagi seda autot ju ei valitse. Et see auto läheb nagu oma teed ja seda enam sa nagu respekteerid neid kodanike, kes seda autot väga keerulistes oludes suudavad valitseda. Et see on nagu see, mida sa oled sellest õppinud ja ma ise olen jah, mingitel nullautode roolis rahvarallidel ja suurtel rallidel olnud kaardilugeja ja kõike sellist asja. See on ka nagu selline tase. Et ma üldiselt noh, nagu heamelega imetusega vaatan nagu ka motokrossis neid sõitjaid ja kõike olles ise proovinud ka selle tsikliga sõita, siis ma nagu respekteerin neid kodanike veel rohkem, sest see on nagu kõike muud kui lihtne, sest aga noh, nagu sa tead, kui asju hästi tehakse, on seda ilus vaadata ja see tundub, et see on nii kerge, mis siis keerulist ei ole. Skandineemia flik üks külge, teine külge ja käik alla ja kaas põhja ja lähed. Aga kui sa nagu reaalselt sellega nagu kokku puutud, siis jah, üks külg ette, tere puud. Jah, no tugitoolis on kõik vennad kõvad. Anonüümsed kommentaatorid. Jah. Ja kelle seas leidub 4 maailmameistrit, 6 olümpiavõitjat ja 5 maailma edetabeli juhti tavaliselt. Kuule aga Margus, sul on erakordne võimalus, kuna see on siis nüüd masinavärgi esimene saade. Meil hakkab läbi saadete käima siukene virtuaalne võidusõit. Ja sul on au istuda esimese inimesena ütleme, meie rallitoolile. Autoks, mida sa valitsema hakkad, on Honda Civic.
uhketes Red Bulli kirjades, nii et sa tunned ennast ikkagi nagu maailmameistri tasemel. Aga võt, nüüd ongi see koht, et tahaks ikkagi ära näha, et... Mis aasta see viik on? Värske. Tutikas. Ikka tutikas. Noh. Me ei hakka sulle mingit kasutatud. No võt, see ongi nüüd selle virtuaalse sõidu. Kui sa ütlesid ennem sellest raha poolest, Erki, kuidas sul on suhe autode ja rahaga? Väga hea. Nagu eriti ei panusta nagu eriti ei panusta nagu liiga palju plekki nendesse, et ma olen suht selline nagu trammiga sõidad vaata punktist A punkti B ja aga see virtuaalse ralli mõttes on ja see on nagu päris soodne kogemus saada ägedat sõitu. Ja meil see sõitmine käib niimoodi, et tool, rool, pedaalid ja ei sai vaata ühte tavalist ekraani, vaid me paneme selle ikkagi virtuaalsed prillid pähe ja nagu öeldud, midagi huvitavat näeb seda. Huvitav on see, et autospordi liit ju selles mõttes, et kui me mõtleme hoopis ühe natuke teise lühendi peale, et Eesti virtuaal autospordi liit Eval, sõidud on käimas, sarju lükatakse üha enam ja enam juurde, siis sina lähed tegelikult sõitma siis ütleme TCR klassi masinaga, ehk ringraja sõidu auto, millel on väga palju sarnaseid jooni täna autodega on ju. Ja virtuaalsport on ju üha enam ja enam nii-öelda populaarsust kasvav ka spordiala. On. Ja ega siin kui Eesti sõite vaadata, siis ju no, Toomas Vabame kommenteerib, see on ju nagu täitsa päris asi ja ega seal meestele loetelustki leiad vaata, et... No kui seal on üks tipsõitu teise otsas ju. Just, et ega kui muidu sõita ei saa, siis sõidad virtuaalselt. Mõtlen veel kord, mis on lahe. See kõik, see pilt ja asi, mis seal toimub, see toimub siis autor rajal. Ja ma jumala eest nendega võidu juba praegu. Ei, sa saad täiesti üksinda ise olla. Ma ei tea, paneme siis... Paneme käima. Adrenaliin on sama selles mõttes. See on nagu hästi hea ja ma olen nagu äärmiselt tänulik, Raiko, et sa mind nagu tutvuse poolest esimesena siia kutsusid. Katse enes peab keegi olema. Ei, no, minu jaoks on see hästi oluline, sest ma saan vähemalt selle hetkeni, kui järgmine inimene sõitma tulla, olla number üks. Jaa. Sa oled nagu Laika, kes kosmosesse saadib. Jah. Sa saad siia paperi peale kirjutada oma nime ja oma selle parima ringi aja, kleepida selle sinna seina peale ja tervelt nagu, noh, kuu aega sa oled vähemalt. Ma luban, ma teen Instagrami postituse, et sa oled esimene. Mm-hmm. Ja siis järgmine, ma oleks väga tänulik, kui pärast Rally Estoniat tuleks järgmine. Külaline. Aga paneme Marguse nüüd siis autorooli. Minu kõrval istub Margus Kiiver, kes on Rally Estonia pressipealik. Tema on täna Audru ringrajal ja teeb oma Red Bulli sportlaskarjääri debüüti Honda Civic roolis. Margus, kuidas tunne on? Kas sul masin juba kiunub? Jaa, ikka siin nalja ei ole. Ja selles, et see on päris kihvt, et ma olen kunagi ammu seda sama rada sõitnud ka nende VR-brillidega, siis oli Audi Quattro, nii et auvujõudide osas on mul nagu praegu sel hetkel kõva downgrade, aga see, ma arvan, et isegi arvestas, minu kogemust on hea. Mitu korda sa seal Audru ringrajal väris masinaga oled sõitnud? Ma olen sõitnud nii vana kui uut, ma arvan, et noh, mitte väga palju, et ega sellest, et siin midagi näed. Ega väga keerulist ei ole, aga mul on olnud see au, et ma olen seda rada nii-öelda kommenteerinud boksis sealt üleval, mis peaks minust praegu paremat kätte jääma, kui ma ei eksi. Ja siis sul on tee täiesti selge. Jaa, ma olen, ütleme nii, et ma olen ikka mölisend kõvast, et miks nad seal kiiremini ei sõida, nii et... Aga see tunnetus, kui sa istud nüüd nende VR-brillidega selles toolis, no et ta ikkagi meenutab seda autot ka või? Ei, on selles suhtes, et ta on ikkagi üsna reaalne, et... See on kiht kogemus tegelikult, et ma nagu väga palju peaga siin vasakule paremale ei keera, õnneks konkurent ei ole, et selle võrra on nagu lihtsam, aga ta on jah ikkagi üsna sarnane ja noh, rool töötab vastu ja kõik sellised vajalikud asjad nagu ta tavaliselt sõidus on. Kuule, aga siis ma lasen, jaa, siis ma äkki lasen sul keskenduda, mölisen vähem, vaatame, missugus aja sa siit välja võlud. Kõige tähtsam on see, et naudi sõitu, tunne rõõmu ja anna valu. Thank you.
Tubli, Margus Kiiver. Nii, Auto 24 ringil VR Racing debüüt on tehtud. Kui siis nii-öelda ajapeale debüüt. Parafraseerides siin kuulsaid spordikommentaatorid, kuidas tunne on? Kas kaenlalused on märjad või? Ei hakka praegu katsuma, aga ei, selles mõttes kell just ütles, et mul on nagu kõik... Samud said täis või? Samud said täis, aktiivsusringid said täis, et aga kuule, ma olen ikka tõmbasin seal ringi peal ikka, nagu ikka päris mitu ringi, nii et selles mõttes tegelikult see on pull kogemus. Ja selles mõttes, kui ma nüüd nagu sõitsin selle eelmise versiooniga, kus oli see obujõud ikka kõvasti rohkem, siis ma arvan, et noh, see on nagu päris äge asi. Et võiks proovida iga üks. Vaatasin, et kasutasid ka nagu raja kõiki võimalusi ära, et natuke muru ka, et proovisid, et äkki võtab rehv seal või? Selle peale ma väga ei lootnud, aga ma olen näinud, kui ma olen seal raja ära, siis kommenteerin, et aegalt käivad seal muru peal ka. Et ikka varastada saab, on ju? Aga ma olen tähelepanud ka seda, et see ajale nagu väga positiivselt ei mõju. Ega see õnne vist pikalt ei too. Sinu aeg, mis arvad, kas tuli üle 1,5 minuti või alla? Ma mõtlen, et siin kelle nimel, kas rumbi ja vormeliga rumbi nimel näeks mingi 1,17 ja midagi sellist peaks vist olema autode kiirem. Ma pakun peast, ma ei mäleta enam. Ma arvan, et sellele ma jään natuke alla. No ega väga palju jäänudki. 1,24,80,822. No ta läheb vähemalt esimesel kohal, eks ole? Absoluutselt. Vähemalt paar nädalat oled sa kinda peale. Siin masinavärgi võistlusedetabelis esikohal. Ma hakkan iga päev siin käima vaatama. Sa hakkasin sala ja käima. Nii, vaata, mul on siin Eesti spordi aastaraamat 2017. Sulle siin peal on sul mugav oma käega kirjutada oma nimiga. Aha. Aitüma. Et lasta praegu nii olla ja raamatu ka tagasi. See on väga väärt raamat. Väga võimas esitlus. Aitäh sulle. Tule kindlasti uuesti ja järgmise virtuaalvõidusõitmiseni.